Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Caicoli, Dili, hodi observa diretamente kona-ba atividade ne'ebé hala'o husi governu, liuliu Ministériu Obra Públika, servisu hamutuk ho kompañia Dili United. Daudaun ne'e hasai hela sedimentasaun, liuliu ba valeta no rai-henek no mós lixu sira ne'ebé daudaun ne'e entupidu hafoin akontese udan boot iha semana ida-ne'e, hodi hamosu inundasaun, nune'e ohin Ministériu Obra Públika servisu hamutuk ho Dili United kontinua hamoos sedimentasaun sira ne'ebé daudaun ne'e entupidu liuliu iha área Ministériu Saúde nia oin, RTTL nian, no mós iha parte Bombeiru Dili, no mós Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu. I atividade ne'e hetan akompañamentu husi Sekretáriu Estadu SEATOU, hodi observa diretamente kona-ba atividade ne'e. Iha atividade hamoos valeta sira-ne'e, ami mós nota iha grupu voluntáriu husi MBX, kuaze ema 20 resin ne'ebé organiza malu hodi apoiu governu hodi hamoos sedimentasaun ka fo'er sira ne'ebé daudaun ne'e nakonu iha valeta, nune'e hamosu inundasaun ne'ebé ita hotu akompaña akontese iha loron rua liubá hafoin akontese udan boot iha kapitál Dili. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e katak kompañia Dili United mobiliza ninia ekipamentus pezadus hodi hamoos sedimentasaun sira hanesan rai-henek no mós lixu sira ne'ebé daudaun ne'e nakonu iha valeta. Nune'e fó impaktu ba hamosu inundasaun bainhira akontese udan boot. Tanba ne'e hanesan atensaun ida ba komunidade sira, bainhira soe lixu atu soe iha fatin lixu. Nune'e labele fó impaktu ba ita ninia ambiente, liuliu akontese udan boot sei hamosu inundasaun ne'ebé ninia impaktu sei afeta diretamente ba komunidade sira ne'ebé hela iha fatin ida-ne'e ka iha kapitál Dili.